Mesin cuci murah, kualitas boleh diadu. Mesin cuci 2 tabung, Polytron Primadona Giant, Series 7. Dilengkapi dengan smart teknologi sehingga proses pencucian lebih hemat 30%. Sebelum lanjut, please follow. Kelengkapan. Selang air keran. Kurang lebih 1 meter. Kantong hijab. Untuk hijab agar tidak terlilit saat proses pencucian. Buku panduan dan garansi. Tutup tabung pengering. Kapasitas 7 kg. Berdaya listrik 220 watt untuk pencucian dan 100 watt untuk pengering. Program pencucian ada, lembut, normal dan kuras. Anti karat dan bergaransi 3 tahun. Memiliki beberapa pilihan warna yang cute. Mesin cuci 2 tabung